Nipi ni, July ni 5. Tuni a ding Johan khatna a lian 3, a neu 1 pan 3, a neu 16 pan 18. Ei tunga Pa hong piak itna bangci nam cih lungngai un. Tua itna hangin eite Pasian tate hong kici hi. Johan khatna a lian 3, a neu 1. Itna lianpi. Ka tupa kum 11 cin suah ni-in innkuan tu le ta teng tawh tuipi lian Mediterranean lam a ansai khatah ka tu uh hi. An vaikhak ma-in ka tapa in suahni bawl a tapa kiangah bang ne nuam cih dong masa hi. A tapa in salmon nga a duh hangin tam man lua ahih manin gen ngam pak lo hi. A pa in, "Nang suahni buang na duh pen ne thei ci," a cih leh ka tupa nuam lua kisa nui zeizai hi. Ka tapa in ka tupa a itna ka muh ciangin Pasian itna lianpi sunga kihel itna neu khat hong phawksak hi. John khatna a lian 3 ah ei tunga Pasian hong puak itna lianpi hong lak hi. Amah om khempeuh tate hong ci a, tua pen ama itna lianpi a ngah khate cihna hi. Tua itna pen khuttawi a kicite lakah a lian pen Khrist hong kipiakna kilangsak hi. Jesu in singlamteh tungah eite ading a nuntakna hong luikhia hi. Eite in hehpihna hangin upna tawh hotkhiatna i ngah hi. Hih pen a um khempeuhte ading Pasian piak hehpihna khuttawi ahi hi. Tua Pasian itna lianpi i dawntuahna in en zong i sanggamte adingin i nuntakna luikhia ni. I upna nuntakpih dingin hong kisapna pen Topa itin ama thu mangin tua itna mite kiangah hawmsawn ding cih ahi hi. Pasian in Kha Siangtho tungtawnin innkuan le midangte tungah tua itna lianpi hong hawmkhiasak zo hi. Itna lianpi bang hunin ngah kha na hi hiam? Pasian hong itna lianpi mite kiangah bangci hopsawn ding na hi hiam? Ka Honpa aw, ka san thuphate, ka piakkhiatte nang nong piak itna lianpi tawh teh theih ding hi lo hi. Tua itna mite tungah hong zekkhiasak zo ta in.